بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматияб жамагӀат, хириял диналъул вацал, иншааллагь, жакъаги нилъеца цебе букӀараб рузманалда бицун букӀараблъун бугеб вагӀза-насихӀаталъул цо дагьабго рехсей гьабун, гьелъул, ай, нилъеца бицун букӀана даран-базар гьабиялъул хӀакъалъулъ кинаб къагӀидалъ нилъеца гьеб гьабизе кколеб. Гьелцинги цо вагӀза-насихӀаталда жаниб гьеб лъугьунгутӀиялъ нилъеца абун букӀана хадусеб рузманалдаги гьелъул дагьабго рехсей гьабилин абун. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, нилъеца гӀезегӀанаб жо бицана цебесеб нилъер вагӀза-насихӀаталдаги. Ва гьединго гьелъул хӀакъалъулъ абулеб буго, хӀалалаб къагӀида тӀалаб гьабиха. Гьаб дуниял гьабиго, жакъа нилъеда цо жо бичӀчӀине ккола. Нилъ дуниялалъул рокъор ругегӀан заман, гьеб буго дагьаблъун бугеб заман. Гьеб дагьаб заманалъ нилъ дуниялда ругеб, нилъ, ай, чара гьечӀого рорчӀун кколаро нилъеца магӀишат тӀалаб гьабиялдаса. Щайгурелъул нилъги кваназе кколелъул, нилъер агьлу-хъизаби, лъималги кваназе кколелъул, гьелцингиги дуниял нилъеца гьабизе ккола. Амма дуниял нилъеца гьабизе ккола хӀалалаб къагӀидалъ. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀине ккараб бакӀ. ХӀалалаб къагӀидалъ нилъеца дуниял гьабулеб гьечӀонани, нилъ хӀарамлъиялда ккечӀого рукӀунаро ва гьединго нилъ шубгьаяб жоялда ккечӀого рукӀунаро. Гьелцинги гъоб халатаб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо чи вукӀуна жиндир гӀи жинца хьихьулев, сверунги къачӀев цо чиясул хуралда аскӀов, гьелцингиги гъобе жанибе кколеб гьечӀегӀанси заманалъ, ай гъоб гӀи гъов чиясул бекьараб хури кӀун ячӀегӀан заманалъ, гъоб бакӀалда гӀи кваназабизе бегьула гъос. Ва амма гъоб бакӀалда жаниб анани, гъов чи тӀаса лъугьинавизе ккола хӀакъикъаталда. Гьединаб жо буго гьаб дуниялгиха нилъеца жиб гьабулеб, дуниял нилъеца жиб бачунеб, хӀинкъи бугеб бакӀалха, хӀарамлъиялда ккелилан абун, хӀинкъун рукӀине ккола нилъ. Ай байнал хафа ва ража, хӀинкъиялдаги Аллагьасда хьуллъиялдаги гьоркьор рукӀине ккола нилъ. Гьелъул хӀакъалъулъ, ай хӀалалаб тӀалаб гьабиялъул хӀакъалъулъ абулеб буго Ибну ГӀаббасидаса бицараб хӀадисалда, гӀани Набий саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Инна лиллагьи малакан гӀала Байтил Макъдис юнади кулла лайлатин: ман акала хӀараман лам юкъбал мингьу сарфун ва ла гӀадлун». Байтул Макъдас, ай Байтул Мукъаддас абулха нилъеца, доба Палестиналда, Иерусалималда бугеблъун бугеб масжид, дуниялалда хиралъиялъул рахъалъан жиб лъабабилеб хиралъи жиндилъе жанибги бугеб, гьенир ругила ТӀадегӀанав Аллагьасул хасал малаикзаби, щибаб сордойил гьел малаикзабаца ахӀулила, щив чи вугониги жинца хӀарамаб кванан, ТӀадегӀанав Аллагьас гьев чиясул я фард, я суннат къабул гьабуларила. Гьединан ахӀулила гьез. Гьединго нилъеца цебесеб гъоб рузманалда бицун букӀана, мисалалъе, 100 000 гъурущалда нилъеца цо дуниялалда гьабулеб даран-базаралда гьоркьоб цо жо босанани, гьеб цингиги гьеб босараб жоялда гьоркьоб 1 гъурущха яги 10 гъурущ жиндир хӀарамаб бугонани, 99-го хӀалалабги букӀун, цингиги гьев чиясулги ТӀадегӀанав Аллагьас цинги как къабул гьабуларила. Ай гьелъул хӀакъалъулъги бугеб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман иштара савбан би 10 дарагьим». Щив чи вугониги жинца цо горде босанани жиндиего 10 диргьамалда, «ва фи саманигьи диргьамун хӀарамун, лам якъбалиллагьу салатагьу ма дама гӀалайгьи мингьу шай». ТӀадегӀанав Аллагьас, ай, гьеб 10 диргьамалде цо гордеги босун, гьеб 10 диргьамалда гьоркьоб 1 диргьам хӀарамаб бугонани, ай, хӀарамаб къагӀидалъ жиндиеги щвараб, гьелцингиги гьебгун тӀад бараб как ТӀадегӀанав Аллагьас гьев чиясул къабул гьабуларила. Нужеца хал гьабе, хириял диналъул вацал, жакъа нилъеца какалги рала, садакъаги кьола, лъикӀаб цингиги тӀагӀатги гьабула, ва амма нилъеда тӀад горде ретӀун бугонани, нилъеца абулеб гьечӀо кинабниги хӀарамаб. Нилъеца абулеб буго, ай аварагасул хӀадисалда рекъон, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 10 диргьамалде нилъеца гьаб горде босун бугонани, гьеб 10 диргьамалда гьоркьоб 1 диргьам бугони хӀарамаб, Аллагьас нилъер как къабул гьабулеб гьечӀо. Гьелцинги гьеб жо бичӀчӀине ккола жакъа нилъеда. ХӀакъикъаталда нилъ дуниялалъул рокъор, гьанчи рокъоб лъималазе кьолеблъун бугеб жо, ай инсудаса лъималаца тӀалаб гьабуларо. Киса гъоб эмен дуца хӀалалабищ тӀалаб гьабулеб, хӀарамабищ тӀалаб гьабулеб, яги эбел йигони эбелалда гьикъуларо. Ва амма инсуда лъазе ккола жиндица, ай жинца рокъобе бачӀараблъун бугеб шайи-кабек, жакъ БетӀергьан Аллагьас дуниялалдаги гьесул хӀалбихьизе буго, ахираталдаги гьесие гӀазаб букӀин буго, жинца хӀарамаб къагӀидалъ живгоги жиндир агьлу-хъизаби лъималги хьихьун ругонани. Гьединго аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Куллу лахӀмин набата мин хӀарамин, фаннару авла бигьи». Кинабниги гьан жинда тӀад хӀарамаб жоги кванан тӀад бижараблъун бугеб гьан, аварагас абулеб жинда салат-салам лъеяв, жужахӀалъул цӀа гьелъие мустахӀикъаб бугила. ЖужахӀалъул цӀа, ай гьеб бухӀизе букӀин. Гьединго абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман лам юбали мин айна иктасабал мала, лам юбалиллагьу мин айна адхалагьун нара». Щив чи вугониги жиндие щибниги кӀвар гьечӀеб, жинца боцӀи-мал кинаб къагӀидалъ тӀалаб гьабулеб бугеб, БетӀергьан Аллагьасеги букӀунарила щибниги кӀвар, кинаб нуцӀихъан гьев чи жужахӀалъуве лъугьинавила. Ай, бокьараб нуцӀихъан гьев чи жужахӀалъуве лъугьайилан абун амру гьабулила ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьединго, хириял диналъул вацал, «Ал-гӀибадату гӀашрату ажзаин» абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀибадат, мисалалъе, 10 бутӀа гьабила нилъеца гӀибадаталъул. Гьеб 10 бутӀаялъул ичӀго бутӀа бугила тӀалабул хӀалали, хӀалалаб тӀалаб гьаби. Ай, 10 бутӀаялъул ичӀго бутӀа хӀалалаб тӀалаб гьаби бугила. Гьединго абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугониги жинца, «Ман амса ваниян», жив свакан хӀалалаб тӀалаб гьабун, рокъовеги вачӀун, жив мисалалъ босун кьижанани, «бата магъфуран лагьу ва асбахӀа валлагьу гӀангьу радин». Гьев чи, ай гьев чиясул гьединаб къагӀидалъ, хӀалалаб къагӀидалъ магӀишат яшавги тӀалаб гьабун, рокъовеги вачӀун свакан жив кьижанани, ай жинца какги бан кинабниги цинги гьабун кколеб гӀибадатги гьабун, гьеб къагӀидалъ жив кьижани, БетӀергьан Аллагьас гьев чиясул мунагь чурулел. Ва жив вахъараб мехалъги радалиса, ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир, ай жив гьесда разиявлъун вукӀунила, ай Аллагь жиндаса разиявлъун вукӀунила гьединавлъун вугев чи. Гьединго, хириял диналъул вацал, Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьес цо къоялъ цо лагъас кьураблъун бугеб рахьи къолила. Рахьи къараб мехалъ, гьеб мехалъ Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьикъула гъосда, гьаб кинаб къагӀидалъ дуца тӀалаб гьабураб, кинаб къагӀидалъ дуе гьаб щварабилан абун. Гъос абунила, жинца цо сихӀру гьабун ва гьединго букӀинисеб гӀадамазе бицун, гьединаб къагӀидалъ хӀалтӀулев чи вугила жив. Гьелцинги гъол гӀадамаца жиндие кьураблъун бугеб рахь бугила гьеб. Гъо букӀин лъаравго Абу Бакар асхӀабас, нужеца хал гьабе, хириял диналъул вацал, жакъа нилъеца гьеб жо гьабиланищ, кӀалдир килщалги регьун, гьагъаб жинца гьекъарабщинаб къатӀра гъоба, гъоб кванирукъалда жаниб течӀого, кинабниги гьагъаб рахь къватӀибе лагӀула, кинабниги къватӀибе бачӀинабула. Гьанчи гъос абулеб буго гъол лагъас, жинда гъудинаб къагӀидалъ Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гъоб кинабниги кванирукъалда жанисан гъоб къватӀибе бачӀинабулеб мехалъ, жинда кканила гьанчи гъосул кинабниги рухӀги къватӀибе бачӀинилан абун. ГьедагӀанги гъос гъоб къватӀибе бачӀинабулеб букӀанила. Цониги къатӀра жаниб течӀо. Гьелцингиги ГӀумар асхӀабасги, радияллагьу тагӀала гӀангьу, цо лъачӀого кисан бачӀаралги гъалатӀ ккун цо садакъа къабул гьабунила. Гьеб мехалъ гъоб мекъи ккун батараб мехалъ, гъосги, فأدخل أصابعه وتقيأ, кӀалдир килщалги регьун, ай гъос гъоб кванан букӀараб къагӀида, кӀалдир килщалги регьун, кинабниги къватӀибе бачӀинабунила. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, хӀакъикъаталда нилъ дуниялалъул рокъор ругес, ай, ругегӀанси заман, нилъеца абунаха вагӀзаялъул авалалда, гьеб буго дагьаб заман. Гьанчи нилъеца хал гьабе цо жоялъ. Нилъ гьаб дуниялалъул рокъор ругеб дагьаб заман, гьеб дагьаб заманалъ нилъеца хӀарамаб къагӀидалъ дуниялги гьабун, абадиялъ жужахӀалъур инищ бокьилеб? Яги цо дагьаб сабру дуниялги гьабун, хӀалалаб къагӀидалъ магӀишат яшавги гьабун, иншааллагь, аварагасул цадахъ ливаул хӀамд, Жаннатул Фирдавс, алжаналда рукӀинищ бокьилеб? Гьаб кӀиабилеб киназеги бокьила. Амма Амма нилъеца гӀамал гьаби дуниялалъул рокъоб кинаб къагӀидалъ бугеб, цӀикӀкӀарасе 99% абунаниги, жакъа гьаб хӀалал-хӀарамлъиялда нилъ балагьулел гьечӀо. ХӀалал-хӀарамлъи хӀатта гьеб шубгьаябцин нилъеца абулеб гьечӀо, ай шубгьа абураб жоялъул магӀна ккола, хӀалалабищ бугеб, хӀалалабищ бугеб, жинда батӀа бахъизе лъалареб къагӀида. Амма бер къанщунги нилъеца гьабула дармилъи жанибги хӀарамаб жо. ГӀарац букӀа, нилъер агьлу-хъизаби, лъимал чурука гьаризегӀанси жо гуро гьеб. ХӀарамаб къагӀидалъ нилъеца гьеб жо гьабулеб буго, гьелъул жакъа нилъ лъималада гӀагищ гурхӀилареб? Лъимада жакъа унтиги, лъимада жакъа балагьги, лъимада жакъа цинги цоги-цогидабщинаб жоги тӀаде бачӀараб мехалъ ургъизе ккеларищ дун? Ва гьаб хӀакъикъаталда дица цо лъикӀаб жоги гьабулукъун, гьаб жо бачӀиналъул цо гӀилла, цо гъараз гьечӀого букӀунаро, сабаб гьечӀого букӀунарилан абун пикру гьабизе ккеларищ чияс? Гьеб жо хӀакъикъаталда гьединаб пикру гьабулев гьечӀонани гьев чи, иман бугев чилъун рикӀкӀунев гьечӀо тӀахьазда жаниб. Жакъа иманги гьечӀонани, нилъер цингиги ракӀазда жаниб, нилъеца гьабулеб гӀамалги гьечӀонани Аллагь разияб къагӀидалъ дуниялалъул рокъоб, ахираталъул рокъо рачӀараб мехалъ, нилъ лъиде мугъги чӀван рукӀин ругел? Нилъер анкьиде жаниб гьаниб гьабулеб, мисалалъе босун, чи хвараб мехалъ нилъеца зикруги бачуна, цингиги гӀадатияб къагӀидалъ хабада чиги тола, Къуръанги цӀалула, гьеб жоялда мугъ чӀван нилъ ратанани, нилъ мекъи ккола. ЦохӀо гьеб жоялда мугъги чӀван, гьанчӀо хвараб мехалъ букӀинилаха кинабго жо, дуба лъалила, дуваса вачӀарав чиги гьечӀилан абун букӀуна цо-цо чагӀазул пикру. Гьале нужеда абулеб официальный къагӀида цебеги абун, дуваса вачӀарав чи вуго нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аварагас гурищ нилъеда абураб, хун хадуб букӀине бугищинаб жо? Къуръаналда жаниб гурищ бугеб метер къиямасеб къоялъ букӀине бугищинаб жо нилъее баян гьабуналеб? ТӀахьазда жаниб. Щай гьечӀо вачӀарав чи вуго гури, жакъа нилъ, нилъер гӀагарал божарал рачӀине кколаро. Амма нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, баянал, хӀужжабиги, далилалги, аяталги, хӀадисалги руго, метер къиямасеб къоялъ букӀин бугеб гӀазабалъулги гӀакъубалъулги бицараб. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, жеги гьаб нилъер дармида жаниб. ХӀакъикъаталда нилъеца даран, ай хӀарамаб къагӀида цохӀо гӀаракъи гуребги, хъалян гуребги, дармилъи жаниб гьой бичизе нилъеца бегьуларо. Гьабзазулги букӀуна бизнес, кигӀаналиго гъурщид босанила гьойилан абун. Ва гьединго болъонги гьебги нилъеда лъалха, наркотикал рукӀа, цингиги чиясул гӀакълу хисизабулеб жо букӀа. Гьаб гӀакълу хисизабулеб жоялъ гъоркье ккола гьагъаб энергетический напитокалги. Гьагъаб жалги ричизал бокьарав врачасда гьикъе нужеца гьеб энергетический напитокалъ щиб жо чиясе гьабулеб. Гьеб жоялъ зарал гуронани пайда гьабулин цониги тохтурас нужеда абуларо. Гьелцинги хӀакъикъаталда жиндирго нафсалъе, ай, жинцаго гьекъолеб батичӀонани, гьеб цогидал гӀадамазеги бичизе бегьуларо, гъолдалъун зарал букӀин жинда лъалеб бугонани. Гьединго, хириял диналъул вацал, бичулеб жо, хӀакъикъаталда, мисалалъе, дица машина бичулеб бугони, дица абизе ккола, гьаб бакӀалги тункун букӀана, гьаб бакӀалги красить гьабураб бугилан абун. ХӀакъикъаталда щибниги жо гьечӀинги абун, жакъа гъоб нилъеца бичанани, метерисеб къоялъ гъоб машинги босун цӀисан нилъехъ нахъ вачӀани, нилъеда тӀадаб букӀун нилъеда даран биххизабизе. Гьелцинги гурила, дуца босанила, балагьизе ккол анин абураб жо букӀунаро, дица абизе ккола, дир бичулеб жоялда жаниб щиб гӀайиб бугеб? Гьеб гӀайибгун цадахъ бугохъал гьабги тункараб, гьабги гьабураб, гьеб буго дица цо машиналъул бачараб. Гьединго щибаб бичулеб жоялда жаниб букӀине ккола жиндир гӀунгутӀи дов чиясде загьир гьабулеб къагӀида. Гьединго, хириял диналъул вацал, борцунеб цӀалеб жоха. Гьанчи гьаб буго нилъер борцунеб цӀалеб жоялда жанир хӀалтӀулел чагӀи руго нилъер, мисалалъе, гьан бичулел чагӀи. Росулъа, хӀакъикъаталда, дица цӀикӀкӀарасеб нужеда абизе ккола, нилъер росу сунда цӀикӀкӀун хӀалтӀул вугила, гьеб хӀалтӀулеб жоялда тӀасан бичӀчӀинабизе ккола нужеда. Гьединго нужги рачӀин ккола дун гӀадасдеги ва гьединго дун гуреб цогидасухъеги нужеца гьабулеб дармида жаниб кинаб къагӀидалъ нужеца гьеб гьабулебали баян гьабизе, суалал кьезе, рукӀине ккола нужер суалал. ГьечӀонани нуж рибаялъулъги ккола, хӀарамлъиялдеги ккола ва гьеб гуреб цогидаб къварилъиялдеги ккола. ХӀакъикъаталда цингиги банкроталда ккараб мехалъ рачӀуна будун дибирасухъе. Ай банкротал ккараб мехалъ кумек гьабейилан абун, налъуда ккун вугилан абун, ккеларо ангури, жиндир заманалъги вачӀарав ани, жинца гьабулеб дармилъи жаниб хӀалалабищ буго, хӀарамабищ батӀаги бахъизе, гьелъие суалазе жавабалгун гьединаб къагӀидалъ будун дибирасда аскӀор рачӀун рукӀаралани. Гьединго, хириял диналъул вацал, гьеб цӀадирабазда жаниб букӀине бегьуларо хӀакъикъаталда рекӀкӀги ва гьединго гьересиги. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонаниги жинца гьеб дармилъи жаниб гьереси бицаравха, ай хасабун гьеб дармилъи жаниб гьереси бицарав, гьев чи дила жедедасан гьечӀила. Цогидаб риваяталда абулего, жиндаса гьечӀила. Ай жидер умматалдасан, ай жиндир умматалдасан гьечӀинан абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца гьереси бицуневлъун вуго чи гьев дармилъи жаниб хасабун. Гьецинги аварагас абулеб цогидаб риваяталда, ай цогидаб версиялда, жиндасаги гьечӀила, ай жив гьесдаса вацӀцӀадав вугила. Гьединаб къагӀида бугелъул, хириял диналъул вацал, гьецинги гьеб дармида жаниб, хӀакъикъаталда нилъеца гьересиги бицине бегьуларо. Гьереси бициналдалъун жакъа жинца цо хӀарамлъи абулго жигиги гъоб бичиялда жаниб. Бичун хадубги хӀакъикъаталда дов чиясе зарал кколеб жо жиндилъи жаниб батани, долъулги лъидал гъос жаваб кьезе бугеб. Мисалалъе босун, машин къачӀалев чи вуго. Машин къачӀалда жаниб жинца дов чиясе лъолеб бугонани, гъоб букӀунаха запчасть, оригиналги не оригиналги. Гъозда лъалев гъоб, цинги оригиналги не оригиналги. Гъоб цинги оригиналинги абун лъунани гъов чиясе запчасть, цогидаб къагӀида, ай, не оригинал. Гъоб цо инего машингун, борчӀун гъобгун, бечӀчӀана гъоб цоги машиналъул, бечӀчӀана гъо яги къадалъ, яги гъотӀолъ. Ккана гъосие къварилъи, жавабчилъи букӀине буго гьаб бакӀалда жаниб. Гьаб жинца машинаби къачӀарав чиясул. Гьаб жинца гъодинаб товар бичарав гъов, дусундул гъов дармихъанасулгиха, ай даран-базар гьабурав чиясул, гъов бичарав чиясдаги, гъоздаги гьаб щиб гъолда тӀад хӀалтӀаравщинав чиясул, доб гӀакъил щиб мисал бугеб, 10 чиясе Аллагьас нагӀана кьун буго. Гъодинаб къагӀидалъги, хириял диналъул вацал, гьаб жинца оригиналинги абун бичулеблъун бугеб къайи букӀа, цингиги дараби рукӀа ва гьеб гуреб цогидаб къагӀида букӀаха жинца гьабулеб дармилъи жаниб щиб жо батананиги, гьересияб къагӀида жиндир гьаб даран цебетӀезабулеб къагӀида. Гьецингиги гьелдалъун цогидал чагӀазе зарал кканани, гьабал щив гъува гьоркьов хутӀун ватананиги, гьабал киназего Аллагьасда цеве жаваб кьезе ккола. Гьеб жо бичӀчӀине ккола нилъеда. Гьединго, хириял диналъул вацал, гьаб дармилъи жаниб хӀакъикъаталда дагӀба-къец ккараб мехалъ ратула будунги дибирги, гьединго гӀалимзабигиха. Гъоб даран гьабулеб мехалъ рачӀунаро будун дибирасухъе, гьадинаб нижеца гьабул буго, гьаб нижерго даран-базаралда жаниб гьадинаб къотӀи нижер бокьун буго цо шаргӀияб къотӀи гьабизе. Гьеб шаргӀияб къотӀиги гьабун, дица кьолеб буго гьасие гьаб боцӀи букӀа, машина букӀа ва гьедин цогидаб товар букӀа, гьадагӀанасеб заманалда жаниб гьас жиндихъ нахъе хусиларин. ЧӀезабуна кӀиго нугӀги гъодинаб къагӀидалъ гьабула. Якъа букӀун щиб жо цониги нугӀги ватуларо, цо бичараб жоги хӀарамаб къагӀидалъ, яги шубгьаяб къагӀидалъ, яги гъов чиясде жиги товар бихьун букӀунаро. Гьецинги гьединал дарамал хӀакъикъаталда цинги будун дибир гӀалимзаби балагьула, тӀоцебесеб иргаялда гъозул даран щун бугищали. ШаргӀалда рекъон гъозул даран щун бугебищ гьечӀебищ? Гъолдаса хадуб халабула цинги гъозул лъица щиб бихьизе кколеб. Гьецинги, диналъул вацал, жакъа къоялда жаниб нужедаги лъалел ратила, нужедаги рихьулелги ратила, гӀемераб дагӀба-къец буго гьаб цоцазе бичу-хисиялда жанибги, къарзалъе кьураб гӀарцада жанибги, гьеб гуреб цингиги нужеца гьабулеб хӀалтӀиялда жанибги будун дибирал хӀакъикъаталда рекетал гуро. Дибирги рекет гуро, гӀалимчиги рекет гуро, жакъа нижехъе рачӀуна гъозде абейила гъоб гӀарац кьейин абейила. ГӀарац кьейин абизе кӀола, амма гъозухъ бахъизе нижеда кӀоларо. Гьеб жо бичӀчӀине ккола нужеда. Гьецинги хӀакъикъаталда гъодинаб жоялда ккелчӀого рукӀине нужеца хал гьабизе ккола гъов чиясухъ кьолеб гӀарац букӀа къарзалъе, гъов чиясухъ кьолеб ракь букӀа, машина букӀа, щиб жо букӀананиги нужеца хал гьабизе ккола гъов чи кинав чи вугевали. Бокьараб цеве ккарав чиясухъе кьун батула боцӀи, яги цогидав чиясухъ босун батула нилъеца боцӀи, цо заманалдасан цинги довги тӀагӀун ватула, гьавги тӀагӀун ватула, телефоналги свинарун ратула, цинги гьеб мехалъ рукӀуна будун дибирасдасан гъол чагӀи ралагьула. Гьединаб жо ккечӀого букӀине, диналъул вацал, нужеца пикру гьабизе ккола тӀоцебесеб иргаялда. Гъоб цинги бегьулебищ, бегьуларебищилан абун. Цинги гьагъаб цо къарзалъе гӀарцал кьурал ругонаниги ва гьединго цогидаб нилъеда жаниб росулъ уже гӀемераб цин души буго гьаб боцӀуда жанисанха. Цингиги къарзалъе кьураб боцӀи букӀананиги, яги цо дагьаб мехалъ хьихьизги кьун хадур ричизе рукӀананиги, гӀемераб цо жигиги нижцин хадур гъоларел масъалаби рукӀун руго гьезда жанирха. Гьел цингиги гьединал жал ккечӀого рукӀине нужеца, цингиги аскӀор нугӀзалги чӀезарун, гьединаб къагӀидалъ гьабе даран, ай шаргӀалда рекъараб даран гьабунани, нужер гъолда жаниб баракат букӀинчӀого букӀунаро. Амма хӀарамаб къагӀидалъ нужеца гъол цо нухал гъура гьоркьор ралагьун ругонани, нуж цингиги гӀарац гьечӀогоги хутӀула, нуж цингиги гъоб тавар гьечӀогоги хутӀула. Цингиги цо ахиралдаги цо къиса бицине, хириял диналъул вацал, кутакалда цо ракӀалъе дийгоги асар гьабураб нужедаги, цингиги ахиралда дица абилеб гъоб, сундуй бицун бугебалиги ва гьединго щай бицарабалиги. Цинги цо къиса буго, цо налъуласулгун ккараб. Цо налъуласулгун ккараб, цо вукӀуна мискинав чи, кинаб мискинлъилан абунани, цо тату хвараб мискинлъи, жиндир агьлу-хъизан, лъимал хьихьизе рокъоб шайикаб гьечӀев. Гьев цингиги жакъа цоясухъ 10 динар гьарун, цогидасухъ 10 динар гьарун, гьагъадинан динарал гьарун, гьарун, жиндирго рукъалъул агьлу хьихьарав гьединав мискинав чи вукӀунел гьев. Гьебмехалъ гъосул гъоб цоцазухъ гьарун, гьарун гъосул 500 динаралда баханила гъоб. Динар буго гъоб меседил гьитӀинал, жакъа гӀарацха, меседил гьитӀинал гӀарац ккола динар. 500 динаралда гъосул бахараб мехалъ гьанчи гъов кинаниги налъулаца гъов чи телищха? Цинги жидер налъин буссинабилан абун. Гьав уна цо даран-базар гьабулев, цо дагьав бечедав чи гъосул заманалда вукӀаравлъун вугев чиясухъ, гъос абула жиндихъе кьейила къарзалъе 500 динар. Цинги жинца дуе гьадагӀанасеб заманалда жаниб нахъ буссинабилеб гьебилан абун. Гъос цинги кьола гъосухъе 500 динар, гъос 500 динар жиндирго налъулазеги бикьула гъос. Ай, жиндирго налъи тӀаса бихьизабула, гьанчи гьасие хутӀула гьасул 500 динар кьезе. Гьебмехалъ гьанчи гъоб къоги тӀаде щун, гьав даран-базар гьабулев чияс абула жиндир, цингиги 500 динаралъул заман тӀаде щвана, жиндир налъи нахъ буссинабе. Гъо мискинчияс абула жиндихъ гьечӀоха, вац, гьеб гӀарац, жив мискинав чи вугилан абун. Гьебмехалъ гъосда божизеги божичӀого, гъов чияс абула, лъайила къадиясухъе шаргӀияб суд гьабизе. Уна къадиясухъе, къазиясдаги бичӀчӀинабула гъос жив мискинав чи вукӀин. Къадиясдаги бичӀчӀунаро. БичӀчӀинчӀеб мехалъ, къадияс хӀукму къотӀула гъосие туснахъалда жанив тӀамизе. Туснахъалда жанив тӀамизе, уже гьанчи жанив ин вугев гъос абула, я къадийила, ле къадийила, жиндие цо къо кьейила. Жив жанив тӀамун мехалъ, гӀемер заманалъ жинда жиндир агьлу-хъизан, лъимал рихьуларин, гьел рихьизе ине, гьезулгун къо-мех лъикӀ гьабизе жиндие цо къо кьейин абула гъос. Гьебмехалъ гъов къадияс абула, киндила мун веччалев, киндила дуе цо къо кьолеб, мун анани я тӀагӀинила, я цингиги нахъ вуссинарилан абун. Дур цингиги цониги чи гьечӀила дуда нахъасан вахъуневгиха. Гьас абулеб буго, жинда нахъасан вахъунев чи ватанани, жиндир бакӀалда гъоркьчӀей гьабулев чиги ватанани, дуца жив веччелищила. Гьебмехалъ абулеб гъос веччелилан абун. Гьединав къадру-къиматги бугев бечедав чи, цингиги 500 динар тӀад бугевлъун вугев чи веччезе ккани, бечедав чи вукӀине ккеларищ гьасда нахъе чӀарав? Гьас абулеб буго веччелилан абун. Гьедин батани гъос абулеб буго жинда нахъе чӀарав авараг вугила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Нужеца хал гьабе, хириял диналъул вацал, гьанчи гъов къадиги бусурманчилъидал гъов, гьагъаб жо ракӀалда речӀчӀун уна гъосул, гъов къадияс цингиги веччан тола гъов. Гьедин батани айила, кьол бугел дуе цо къо, гьеб цо къоялда жанив нахъвуссун вачӀайила мун. Агьлу-хъизаби, лъималазулгун къо-мех лъикӀ гьабун. Гьебмехалъ гъов рокъов вачӀараб мехалъ, агьлу-хъизаби, лъималазда абула гъоз, гьадиядинаб цингиги лъугьа-бахъин ккана, къадияс жиндие цо къоги кьуна, нужергун къо-мех лъикӀ гьабизе, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинда нахъ цингиги гъоркьчӀей гьабунги вукӀун. Ва цингиги хъизанги нужеца хал гьабе, хириял диналъул вацал, Аллагьас киназего кьеги гьагъадинал руччаби, иман бугел, сабру бугел, гъой чӀужугӀаданалъги абулеб буго, ай гъов чиясул хъизаналъ, АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц бугила, гьедин батани нилъеца рогьинегӀан аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салават битӀизе бугила. РогьинегӀан салават битӀулги рукӀун, гьагъав чиясул, гьагъав мискинав чиясда макьуги речӀчӀун, гьагъаб бакӀалда кьижун кколила гъов. Кьижун ккараб мехалъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, макьилъ вихьулел гъосда, авараг вачӀунел гъосухъе. Аварагас абулела, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъосде ва мискинав чиясде: «Мун а метер гьав пуланав чиясухъе, ай гъов вукӀуна казнаялъул бищун кӀудиявха». Жакъа нилъеца абунаниха, министр, цинги финансов абунаниги, я казначеялъул бищун кӀудияв абунаниги, мун гьев чиясухъги ун, 500 динарги босун, дов чиясухъ кьейила. Аварагас абула гьагъав чиясда. Гьебмехалъ гъос абула, я Бичасул авараг, жинца витӀаниги абейила дуцин абулеб аварагас гъосдее. Гъос абулеб, я Бичасул аварагила, дов чи жинде божичӀони щибин абила. Дуца абейила, жиндир кӀиго хӀужжа бугила. КӀиго хӀужжа гъосиеха. ТӀоцебесеб хӀужжа: дуца къойил 1000 салават битӀуланила, амма сон духъе 1000 салават битӀизе дуд бажаричӀила. Кин бугониги, Аллагьас дур гьеб 1000 салават битӀарагӀансеб къагӀидаги, ай гьеб битӀараб гӀадинан гьеб къоги гьабун, гьеб къабулги гьабунила. Гьанчи ун гьагъав мискинав чи гъов, кин казнаялъул бищун кӀудиясухъеги, гъосде абула, ав жив витӀанил духъе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 500 динар дуца кьезин абизе. Гьебмехалъ гъос абула, дур гьелъие хӀужжат, далил щибила. Гъос бицуна, дуца 1000 салават битӀулеб букӀинги, ай гъос 1000 салават битӀулеб букӀин цониги чиясдаги жиб лъалареб. Гьебмехалъ сон духъе гьеб цинги битӀичӀогоги хутӀараб, амма дур гьебги Аллагьас къабул гьабураб. Гьагъаб бакӀалда вохизеги вохун, гъос бахъун 500 динарги кьола гъосие, жегиги 2500 жеги тӀадеги кьола, гӀемер вохиялъ. Гъоб гӀарацги босун вачӀуна судалда жанив гъов чи. Судалда вачӀараб мехалъ, судья эхедеги вахъун, гьагъав чиясде данде унила, гъосдаги къочулила. Гьебмехалъ вохиялъ судьяяс абулила, мун сабаблъун кканила нолъ жинда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, макьилъ вихьизе. Нужеца хал гьабе, судьяясдаги гъов чи, ай авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, макьилъ вихьула. Ва аварагасдаги абула, аварагас гъосдаги абула судьяясде, гьев чиясе 500 динар бецӀизе дуца кумек гьабилан абун. Бахъун 500 динар гъосиеги кьолила. Гьагъаб бакӀалда гъов рукӀаго, жив тӀаде вачӀунила гъов налъулав, налъуласги абулила, мун цингиги сабаблъун кканила нолъ жинда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, макьилъ вихьизе, гъосги гъоб 500 динар жегиги тӀадги кьолила. ХӀасил, хириял диналъул вацал, нужеца хал гьабе, гьединаб мискинлъиялда вукӀарав, кваназе жо гьечӀого вукӀаравлъун вугев чи 4000 динарги босун жив рокъове унел. Гьаб дица бицун гьечӀо, гъол налъулазда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, макьилъги вихьун, гъол чагӀи гъол чагӀазухъ айилан абураб жо гуро. Гъодинаб гӀамалги букӀине ккола, жакъа налъуде гӀарац босулев чи вугонани, жакъа чанги чияс налъуде гӀарац босул буго, гьесие гьеб кьечӀониги бегьулила. Эбел-инсухъ гӀарац лъималаца босула, гьезухъ гьеб кьечӀониги бегьулила. Чанги гьаниб кӀудиял чагӀи руго лъималазухъ гӀарац кьураб, гьезухъ гьанчи гьеб щоларила. Ва закагӀат сахӀалъул суал букӀунелъул гъозул, гьанчи гьезухъ гьеб щоларил нахъин абуралха. Гьелцинги, диналъул вацал, къардалъе гӀарац босулеб мехалъ, кидениги гьединаб ният нилъер букӀине бегьула. Гьеб гӀарацал гӀарцалги нахъеги руссинаризе ккола, нилъер гӀарцудаги магӀишаталдаги агьлу-хъизаби лъималазда баракат лъезе нилъее бокьанани, Аллагьас киназулго гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамал къабул гьабеги, цинги тӀасияб халалъ.